Lama hamyani bagwi khungsa bike malkhung bai thangwi tongmani jorao yak narwkmani wngwi lahar patimungo kwlai langma chokha khoroksa chakra. Patimung Khowai Purbo Gonki amchaio. Patimungno twiwi koktwmani bisingtwi sai mankha, pha salo bwsala tei bupha khoroknwi khe bike malkhung bai thangwi tongmani. Abo hai jorao no Purbo Gonki amchaio thangwi sogwikha hwnkheno lama hamya wngma bai yak narwkmanya wngwi bike malkhung sakani kwlaiwi thangkha bupha tei bwsala khoroknwino. Paithago sago dukhu mannai khoroknwino twlangjak sakham nogo. Phiyaba sakham nogo thangwi sogwikheno sakham nokni saknainairok buphano thwikha hwnwi sakha. কি হয়েছে ঘটনা আজকে? আমি আর বাবা সকালবেলা একটু ফুড সেকশন আইছিলাম একটা অফিসিয়াল কাজে। তো কাজ সাইরা যাওয়ার পথে পূর্ব গণক ইটভাটা দিয়া যাইতাছি বাড়িতে। যাওয়ার সময় ওই ব্রিজের উপরে ব্লক পেপারের রাস্তা করছে, ওই রাস্তার মধ্যে এলোমেলোভাবে ব্লক করে রইছে। ওই ব্লকের মধ্যে আটকাইয়া বাইক আর সামনের দিকে গেছে না, যার ফলে বাবাও পইরা গেছে গা ব্রিজের নিচে, আমিও পইরা গেছি গা ব্রিজের নিচে আটকাইয়া। বাইক উপরে রইছে, ভাগ্য ভালা আমরার উপরে বাইক পড়ছে না। এখন বাবা যখন পড়তাছে, গড়ি দিয়া দিয়া পড়তাছে, কোনো প্রকার সাউন্ড নাই বাবার। এখন তাইনে কি অবস্থায় আছে? এখন তো বাবা আর নাই। তাহলে আপনি এর লিগে কারে দোষী ভাবতাছেন? এটা কারে দোষ আমি তো নিজেও জানি না। Patimungno twiwi nukhungni borokrokni bisingo nukjakha kha khamo. Lahar patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha police. Patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkharjak tabuk police. Khowaini simi Biplopni kokthum, Chini Khorang.